Mano sepeda kau? Ndak panek dituruik, oi. Iyo, di sini sepeda aku, ya. Eh, den takuik kau dibohongi dek urang tuo den ko. Kan tahu urang tuo den baa dek kau. Eh, tagaklah nyo sepeda kau. Ndak ka rusak ge den doh. Den takuik ko. Ndak buliah dek kau sorang sepeda kau, lalok sakali puta di ma ndak nampak ge dek mak kau doh. Takuik den. Dek, tak buliah kau tu. Eh, takuik kanai bohongi dek apa den ko. Ndak kau mintak ka ama apa kau bali sepeda. Dek, takuik. Ya. Lis. Lis. Oh, Lis. Eh, ma lai bini den tadi ni, eh. Mimbo ndak tibo-tibo nah. Ah, Lis. Ah, udah membawa. Ma kopi udah ni? Eh, tapi udah ndak buliah minum kopi di dokter dah, pari udah tu angek. Eh, nu ado udah ngopi jak tadi dah. Ya udah ndak buliah minum kopi di dokter dah. Eh, tu baa leh. Eh, tu ndak minum dah ni lah dah. Tadi ndak nyo, ndak ikut ya, udah beko nyo. Eh, tu baa ajo leh. Anak tadi ma nyo? Oh iyo, salamo libur tadi, anak tu ndak ado kegiatan tu, pai main kalua nyo tadi samo kawan-kawan, tak kama pai, ndak tahu dah. Eh, lah pai tadi tu? Oh, lah dari tadi nyo pai. Eh, apak tu jago, baa tu. Eh, tu mangkonyo udah tu lambek bana jago tu, ndak ubiah nak pai udah dah. Tapi badan udah sakik dia. Baa nyo dik deh. Ah, iyo tu lah, udah dah istirahat lah udah. Ah. Ya, tolong dik, tolong agiah makan jawi tadi. Ah, jadi lah pai lah istirahat udah ka dalam, bialah magiah makan jawi beko. Ah, jadi. Ini bedo badan mati mintak kali. Eh, baa dek alun juo cegak badan. Ah, manga ju udah duduak di lua, lai lah jadi udah damam. Eh, ndak sonang udah dalam nah, tu cari angin kalua sek ah. Tambah damam lah udahnyo, lah udah minum ubek udah tadi. Aduh, aduh, makan ubek tadi ni. Ah, minum lah ubek udah lah. Iyo. Lah sehat copek badan udah. Lah baliak magiah makan jawi. Oh, lah baru pulang sabanta ya. Eh, lai bagian rumpuik tu di sudah. Lah, yo, rumpuik yang situ tu, agiah sado ka makan jawi tu sado, eh? Iyo, agiah sado ndak, eh, kan konyang jawi dek, eh. Lai. Ha. Hidup badan tadi. Sakik, baa di lua apo duduak? Dalam lah. Si angin nampak, eh, nak. Baa dek sasak ngak. Ajak main tadi, Pak. Kama apo main tadi, Piak? Ndak tu main samo si Puput tadi situ main sepeda. Lamo do pulang dari tadi do tu? Halo, Pak. Boleh sepeda, Pak? Pak, boleh sepeda, Pak? Eh, jua ko Pak boli kini nak ah. Nan second jadi tu mah, kan ado nan second tu. Iyo, piti ndak ado kini nak ah. Untuak maubek ndak ado, katonyo lah ka mak. Ya, basabalah agak saminggu ko lu yo nak yo. Iyo. Ah, kesehatan apak lu, badan ubek apak lu ah. Bisuak kalau ado piti bali sepeda yo nak yo. Bali sepeda godang. Yo lah, Mak. Ayo, apo lah mandi anak lu lah. Mak ka masaknyo. Ayo. Ah, tu kini ah, katuju samba udah kami buek. Oh, samba, samba jariang batokok ajo pucuak ubi lah. Ah, beko awak buek beko udah ya. Ah, nabi tu udah. Anak makan surang nyo. Wak turun se lah kandak nyo. Tu bali lah nyo sepeda ciek. Ibo lo mancaliak nyo. Iyo, surang tu ka tambah tu. Eh, jan apo lo udah leh, surang ajo alun salasai doh. Tambah lo, diak mah, tahu udah, eh. Alun tolok eh, udah. Surang tu masih paniang wadinyo, ha, banyak bana kandak. Yo, dah dingin lah, masuak dah situ. Ha, yo, masak lo udah, jawab masak ka dalam tu deh. Ah, deh. Nek, ujung sih. Dah, dah. Tunggu lu dah. Ah, dari ma? Ni bali sepeda untuak anak. Ni. Bari untuak iko sepeda. Deh, piti salati udah agiah nyo iko dapek sepedanyo. Eh, ini katuju deh kali. Deh, untuak sementaro ni baa doh dah. Daripado ndak pakai sepeda, nyo kan kawan pakai sepeda kan. Eh, ini ka mungkin murah ni. Anak awak batino, leh omo sepeda iko. Deh, cubo lu dah, kok indak omo nyo nak simpan lu tu ka tambah bisuak kalau ado piti dah. Ih, bahaya ye. Anak awak badan lah kotang sadang aja iko. Eh, cubo imbau anak lu dah. Hah? Lai di rumahnyo tadi? Piak. Oh, Piak, lai di rumah, Piak. Mak lah pulang, Piak. Yo, Mak, lai, Mak. Di siko lah lu nak. Ya, siko lu nak ah. Sepeda siapa, Pak? Pi sepeda untuak anak, eh. Eh, Bali sepeda iko, Pak, balian. Ih, iko ado piti anaknyo. Iko ado piti nyo. Cubo lalu ah. Ha. Pak, sepeda iko, Pak, balian. Awak lah gadang. Tapi anak minta sepeda. Iyo, sagiko ado piti amak untuak bali sepeda nyo, nak. Iko, Pak, balian. Cubo lah naiak lah, cubo lu, mano tahu bisa. Ha. Ban se culik ko dah, nak. Deh, jalan tu. Ngapa dah, Pak? Banyak ambo talongkang-longkang lutut awak deh. Iyo, lutut ni panjang mano? Ban culik ko dah, anak ni. Cubo malambek. Malambek. Deh, kau dapat tu. Deh, dah, dah, dah. Iyalah. Pak, sepeda Pak balian ko. Ini lah kerja. Balik ko lu, Piak. Kau dah piti ganti bisa. Dah ada bak. Apa ni, Piak? Dah ada bak. Dah, situ lagi. Dah, simpan lah, udah, simpan piti. Ya, bak pakai untuk kepolak ni.